Heikru Hidongba, Heikru Hidongdri, Heikru Sahide, wari sigi nunggi artha do koi khangminarasi sakok lamlengi matung ina kumja samapan marfu mari dagi lisimaga humdra mari fawbo maidingo irengbana ningthourolgi ki sana haktak asida matik mathauna leiba nipa ani huni amasung narot kauba asina sana leipakpu mangna taknaba honarami adubu maichau lukhoina ilai laina maithiba pirami upai leitraduna makhoina maidingu irengbada changjakhi aduga asumna haikhirami ningthaugi mangnaba tauge ningbani adubu taujararoi leipaki yaifanaba ibudau pakhangbabu hikphang thabada mera mentongo atai iratlo Heikru Hidongo khaning mikolo hairabada masigi matung ina sana haktak asidagi leibaki oiba Heikru Hidongba thauramasi taukhibani Heikru Hidongba se hiyang tanabo oine miya mangda puthokli ira thauni taubani tanagadoribi hiyang ani ado higa sangdagi puthoktringaida maibana lairon sonduna hanana kokthok chamthokpagi thoram tawi hiyang tanagadaba nongma watlingaida hi ani duda seng lei thadoi hi tanaramdaida maibana leipak yaifanaba ningthaugi yaifanaba konjai hunduna pakhangbada ira thauni tawi hirubakta sana konjai lupa konjai thamlaga khudai amada lei parenga langthraiga kalli thaina mamangaidagi chanarakpa oiduna sulamdamsida hindu dharamana khongdarakpaga loinana Sri Govindaga yamna naksinaba thauram ama oina hiyang tanabagi kumai wangthokli thauram ase langban thagi pankhalakpa taramathoi panba numita pangthoi hiyang kumai ni adubu Heikru Hidongbagi hiyangdi atai mafamda pangtan tanaba yade Sagolban Sri Bijoy Govindagi thanga patta tanagadabani thanga pat asigi maming moirang leima kawi hiyang tanaba asigi tengmai lepkadaba anina hiyang tanagadaba nongma watlingai numit adugi nongalamdaida nganthak tengnau saba awumba ani khakta sana lupa pumba hapchanduna Sri Bijoy Govindada katchagani thauram asida topa hi ani khabak laklaga hithak aduda Sri Bijoy Govinda Raseswari animak chap manana lengthoi aduga puja kalli loinana kumsida palakpa Heikru kalli kumai sibu yengba lakliba singna khurumjai mamangaidagi lamdamsida hainarakpa lei Heikru Hidongdri Heikru Sahide numitsigi numidang wairamda Sri Bijoy Govindabu hi khabak lakpada thanga patta lengthorappaga loinana Heikru Hidongbagi hiyang kumai haudoi kumai asibu Heikru Hidongba haina khangnabagi maramdi hi tanagadaba numit aduda Heikru amomamgi marakta hup maton amomamna khanba Heikru chamaga nipangi pareng ama khutna khokpa cheng machang phajaba chamaga nipanna lengba pareng amaga ani ase Bijoy Govindada katkani thongani aduga hi ani adugi hirubakta amomam sijinbigani tengmai leppadadi ibasu yawi karamba nakanda laiba hida cheng pareng natraga Heikru pareng sigadra haibadadi Heikru Hidongba thokliba numit amasung pungpham matung ina oiyet lepkani hi tanadringai mamangda khabak lakpa hi gi mathakta Sri Bijoy Govinda lengkhatlaga hiden tafam khudingda lengani masibu lamyengba lengba haina khangnei lamyengba loiraba matungda hi khabak ado nongpok singkhai pangboromda hi thangduna laigani matam asida tengmai leppa ani aduna magi higa sattagi hi holaktuna Govindada athen pot katkani adudagi hi singado hithangpham tana hontharaga hi tanaba hogani hi amada tongadaba misakti tengmai leppa ama tengmai leppagi tungda mahakpu senagadaba changsaba ama changsabagi tungda laurungba haiba amani makhoi ani asina ising ipom khaidokpa amadi hi chumna chelhanbada mateng pangi hinaurom thangbada hinau saba ama laigani mahaki mathau yamna maru oiba amani nau ottona hi honba yaudраbasu mahak pairiba nau khutpaina hi yanghanba tapthanba yai masida natana atopa hi aduda khurau chelhanbasu ngami hinau sabagi hek mamangda nauksang saba haiba ama laigani mathaudi hinau sabagi mateng pangbani asumna hi amada yauriba tengmai leppa chang saba laurungba ani hinau saba naumang saba hairiba sing asini samjin chingani amasung ningkham setkani makhoi ase nataba ningkham samjin chindaba hi honba mi khara yaugani makhoi hiroi haina khangnagani hi amagi manungda tengmai leppana khwaidigi maru oi mahak yauduna hi tanaba yade Heikru Hidongbada ningthau Vishnu yaugani
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯤ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯊꯥꯐꯝ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯊꯥꯐꯝ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯄꯨꯝ 5 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯄꯨꯝ 5ꯅ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯊꯣꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯁꯨꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯊꯥꯐꯝ ꯀꯠꯄꯁꯤꯅ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯦꯡꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕꯁꯦ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤ ꯈꯥꯕꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ, ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕ, ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯡꯕ, ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ, ꯑꯥꯔꯇꯤ ꯀꯠꯄ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯑꯄꯣꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯉꯥꯟꯊꯛ ꯇꯦꯡꯅꯧ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ, ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯗ ꯀꯠꯄꯅ ꯍꯤ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯅꯣꯡꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯤ ꯈꯥꯕꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯂꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯇꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯀꯨꯔꯨꯝ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯟ ꯌꯣꯡꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯆꯥ 3ꯒꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯃꯆꯥ 2ꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯀꯪꯂꯩ ꯍꯤꯒꯥꯔꯝꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯁꯟ ꯌꯣꯡꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯕꯨ ꯎꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯆꯪ ꯁꯥꯕ ꯂꯧꯔꯨꯡꯕ 2, ꯅꯧꯃꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯁꯥꯕ ꯅꯤꯡꯈꯝ ꯁꯝꯖꯤꯟ ꯆꯤꯟꯕ 5 ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ, ꯏꯁꯤꯡ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ, ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ 5ꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ 5 ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯁꯛ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯡꯃꯥꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯍꯤꯔꯨꯕꯥꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯦꯡꯕꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯦꯡꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛ ꯉꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯦꯡꯃꯥꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯂꯣꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯁꯛ ꯂꯦꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯠꯄ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯁꯛ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗ ꯃꯄꯨꯅ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯖꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯔꯦꯡꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯏꯐꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯥꯎꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯣꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯈꯠꯅꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯈꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯃꯇꯣꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯅꯥꯊ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ 1797 1779ꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯊꯥꯒꯤ 22ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯪꯊꯕꯥꯜ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯂꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯊꯛꯇ ꯂꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯇꯣꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯒ 1790 1780ꯒꯤ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥꯒꯤ 11ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯕꯤ ꯏꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩ꯫ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯝ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯋꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ
ꯃꯇꯣꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨꯅ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯍꯪ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯈꯪꯕ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯇꯨꯕꯤ ꯏꯔꯦꯜꯕꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯈꯪꯕ ꯎꯠꯄ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯒꯨꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫